Muay Thai samei hei, akai rui thaynamei hei, the art of eight limbs kan sa ke thayna e. Ki baanv kanei, khou rui elbow, khou ruina, khou rui meic tan kanei, khou rui ni, pulapna, akai hei tachat ruina bainamei, the art of eight limbs san kan thayna e. Gaymei tingzin, Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei ni meic guayna khou phungc guanglouna bam e, kadat datmei guest, Muay Thai talihmei kakai chana nei, abung kai chana nei ta abiak thangc rui khatni Chung and Chungs Television biak thangc ruina thuanc riupui tuang e. Kumna nangnei ruina nangnei ta khat khat swna ni thay, mansei rui zauc thaylou khang, nangnei tuang zanc kumna chana puna puipu tuang lam titna salou kham. Thuanc ku e azat ruina Golmei Mariampu, kumna ki, apa zat ruina Ma Kamei, Golmei Thambouchau, kumna ki ama zat ruina Golmei Luziklu, kumna ki akai chana kathumh, ai kan thaumei, kumna ki, akaina zat ruina Golmei Nanau, kumna ki atampui khatna, atampui zat ruina Golmei Bembem, ai thu ataw couples khou bam the, kumna ki azam, wife zat ruina, Golmei Roma, kumna ki anapu zat ruina Golmei Kapouzen, kum bam bam ruina, Kuanthauziam Ken Trazap kalung khou bammei Tamphakei Kalung, Tamphakei Kalungmei e. Reyliangmei khou kai guay ta damcloumei kaipouc ta ni thuanc ku e kumna, kum ki zauclou bam akai, Chung and Chungs khatni viewers guay ta ni thuanc ku e. Kumna ai azat ruina Golmei Nanau khou e kumna, taw salou kummei chaibungc khatni akaina anu thumh puan e kum sin ai the bam khou ruina kum, kanu tu bam cham khe kum, tu sa puni ai tu puloumei apa zam kachaibungc sam ta tini, hei dang ruina kum, ai kum gyan ta mak kang khou kum bam bam the khou ta kum, arana khou tu kum bammei ai ta, ai bam chammei apa zam ruina kamei ke mak khe kumna kazan ruina Golmei Bungthuna twna thayna e kumna ki ama ruina Golmei Tulun twna kamei ana tribe kumna kum bam tini. Thuanc ku the abung kai chana nei ruina kaikhunc tuang lam details swna sa chuyna salou kan the kumna mathangc ta kei dat khang. Aniu guay Manipur khou hei thu Muay Thai twmei hei tabui cho twmei thay gay mak ge, kummei zaeng rui Muay Thai ta introduce swna ni Muay Thai hei tabui cho samei ta salou kham. Muay Thai samei hei, thana sa khou akai Thailand zam, theidau zam, akai gang kaganv ruina tari gangmei kanu zam arts akhat rui na. Muay Thai samei hei, akai rui thaynamei hei, the art of eight limbs kan sa ke thayna e. Kum ki baanv kanei, khou rui elbow, khou ruina, khou rui meic tan kanei, khou rui ni, pulapna, akai hei tachat ruina bainamei, the art of eight limbs san kan thayna e. Muay Thai hei aniu guay thay thuy ramh mak ge kumna abung kai chana nei thu thow ruina tabui takupna thay kan tuang cho kumna inspiration hei tabui khou rui phangna tat kan tuang cho mei tuang career khou hei salou. Muay Thai hei kai Manipur khou thu ataw sina Muay Thai hei hei di kam thaynamei samei ta the, azam ni. Thay thu thay tiki hei di kam tabui sa ni pang ram khou Muay Thai twna Muay Thai, Muay Thai twna bana bam bam kumna kai Manipur khou thu hei di kam thaynamei samei uaymei. Tiki Muay Thai hei anu ai ruina tari thaumei ganv hei mansei ganv khatna si thaymei samei ta the, mansei ganv khatna si thaymei ai kan thay mak ge. 2006 khou, film akhatna kai, Ong Bak twna, film pakan nina ni pathui thuimei ganv ta disc khou sw rui ki, akai kaikhunmei guay pulap zauc kan e ai class 5, 6 puang ai ganv ta ai kan ni exact thu. Ti hei kum swna zauc kang khou tabui sa ni katinna baihmei nai bammei akai taekwondo thay mak, boxing thay mak, kung fu nu le zauc guang kang khou hei arts hei tabui cho hei di alungning khou khan hei tabui cho ai khat si how ni ke sisina e, elbow ke sisina e, azam inspiration hei thanna sai ta taw Ong Bak zam, Ong Bak khou kai bammei kai Tony Jaa, kai taw hei actor hei, hei kazam tabui sa ni kazam performance kazam skill ta how gayna. Ai thu, seng sa kang khou, kanu 2006 khou sana the kumna ai thu 2007 khou ai sana thau e, ai thu ramh thay mak ge na, thay mak ge sam thu kum bainamei sana e ramh ni sa chai bam kanu ta bam tini, hei rang wa ke, sa ke ta ni e sa, ma pa ra thu nu tini, ai ta nu e sa, arana bam timei thu ni ti ta zi de, kum bainamei timei thu ni, khou ta ai, ta ai tatmei sa kathei ai, leisui ta tini na, salou du pui ta tim the, khou kang thu, sem na sa kang thu taw, chai bam salou kumna ti kha, anu, ong ba kanu zaucna na khou ni, kum, anu kum, chai bam question kum, anu kum dai sam kum thau timei thu, paisa kani kanu sw nu tiki anu ai kum sw nu ni. Sem na sa tu kanu tat tina ai ke tat tim ni. Tat kanu tat, tat bu khou mak ge tu ai thay timei na tat timei ni. Kum kanu sana bammei sa. Kanu tat bam timei thu ai ke kum kanu thei leisui ta the. Mathangc ta keimei swna abungc kai chana nai ruina reyliangmei swna tabui bam khou tournament hei tali tat kan bo twmei ta ni salou o kumna nanei tuang achievement ta ni khat khat swna kum salou kham pu. Reyliangmei khou, 2006 khou, 6 of June khou tari thau the, tari thau the, kum ki tari thau ke state level kanei dau thu patlou the ai. Kum reymei khou, hei ta just participate swna gang the, kum khammei khou silver la gangmei tang khou selection, national level selection sw gangmei tang khou ruina, 2007 khou ruina, reyliangmei zam swna national ai, Kolkata, West Bengal khou, tari ta kan e. Khou ta ai gold medal, gold la gang kan e. Khou ta continuous khou ta kum selection kum phangmei, discuss sw khou ruina, selection phangmei zaeng khou ruina, 2008 khou, Delhi khou ke ai gold phang kan e. Kumna ki hei Delhi khou tari kamei, gold phangmei zaeng ruina ai azam performance hawaimei zaeng ai international selection sw, phang kan e. National zam swna ai, charuk rak thu ai represent sw the. Charuk rak ai gold la the kumna ki, plus khou ruina best fighter, All India zam swna best fighter, 2009 zam best fighter khat rak phang kan e. Kum ki 2010 thu ai, azam exam, kha matric thamei zan zam, ai break la ki 2011 phou ai international padeih rak talou kan e. Khou thu international padeih rak tamei khou akhat thu, participate na swna gang the. Kathumh thu ai bronze, continuous kathumh ra ai bronze laalou kan e. Ai ruina azam reyliangmei hei ai 2007 khou kum ai direct kum national selection phangna ai kum sanamei bu kathumhna sana gang ta kum selection phangna ai national ta rey rey the khou ta. Hei ganv ta ta rey rey nga khou anu teammate tana ni, khang sana reymei, sei kin tana kum. Ai ke national khou thu kum padeih rak, pangu rak kum laalou the, gold. Kum ki, patmei thu kum charuk chanei rak tu pat ki kum lammei khat kanei kum kulou the. Kum ki, kum kalau kalau na sa, international zam selection ken phang tu phang ki kum akai kaikhun khana khou kum sana zam timei tu, kum sa ni syan ken rina gangmei kaganv nai timei tu ni hei, pulap pulap ta khang ta kum phak ta tina ai tu kum kai khou, tat gang mak khe sam khou kum phung ngam makmei tini kaikhun ruina kum swna gang tini. 2011 khou ruina ai hei, ning ning sam ta the kaganv kasa ai, break lana ai lairik kin cham manu ma, lairik chammei tabui tu break la ki 2019 khou ruina kai pat dat ki, 19 khou rui tari thau ki, 2021 khou, Madhya Pradesh khou, All India zam swna pro fight night khou, ai pro title belt khat la the. Hei zam katang ta khou 2022, Tripura khou sw damei khou kan ai hei zam pro fight night khou ti kan ai, azam record zam swna pro zam title belt, kanei rak thu laalou bam the. Bungc kai chana kaneimei na ni international level phou hei sana tanglou the. Hei hei award ni daban phang kan the, thow khang credit tii ni bo twmei tei ni salou. Credit hei, thaymei ni credit hei tinimei thum sei thu kaidau thu nai tiki, thanna sa khou, ama rui apa ta tini ai thu thanna sa khou tabui sa kang khou, masei kasa thu nai e, kum bainamei e, nang kabu pung e, kasei pung e, kum swna nang ta thu tabui kabu khang na tabui kana puni bo, hei tabui kana puni bo samei ama apa thu, sa gangmei samei ta the. Samei zam mahut, thau thu, ama rui kuinau dui kasiamlou, kaganv mak tei thu diet kan tu khang ke syan ke hei ti kam ma Bournvita kasak tu, noodles kasak houklou, hei ti kum sw ki apa ruina lou thuang khou zing khou zing, hei ti kumna suanna rui nana gang kamei tu ruina, ar ke khwan ha kamei tu ruina hei ti kum hei zam record hei la ngam tuang na ama apa ta tini ai ta. Ai kan kum kachang thu kum ama apa kum taw sa kamei, sa bang sa kamei kamei, Kamei ta kum ama pa ra kum sw tu swlou tiki akhou tu hei di chang thu support tu sw mai de na kum siang sa kan khou tiki kum ai nguina ta bam timei thu, tabui sa kani pak sa tu sa mak ge tu zan nang khou kum sw tu sai tiki. Siang sa kan ama pa ra thu guitar kagayna lu suanmei ta how tu ni tiki hei ta nu kena kum sanamei ramna kahawna kum tat bam timei thu ama pa ra ke nang kahaw tu kum sw tu sw tu sa kum sw tu sw tiki. Siang sa kan azam credit tu ai thu azam akhou them bam kan akhou dinc gangloumei azam oja san ta tini. Kamei hei Soibam Leikai hei Porompat na ni oja Thoiba twna. Kamei Asian Game kan bronze la lagangmei oja hei kumna. Kamei rui na them bam kan alau khou rui na kum ataw phou kum luina khang tini. Anu lam gatmei rammei tabui tabui kum tabui sa kani kapui kapu kumna luina ram ni hei kamei rui kum zialoumei paan kum ata hei tuang hu tan kimna oja credit ni. Abung kai puipu rui na daina support swloumei tei tuang lam tei salou kan the kumna society rui na kaining kaigeymei rui na thu support tiilou daina nei hei tuang line khou tat bammei hei tini salou. Support thu sw tu sw de, swlou de, kadau swlou de, ai rui na international zam tu skat sw ru ki selection tu phang a ki rey, ta rey kamei international Bangkok khou tat kamei tei thu, kaikhun ryanra sin ryanra na tat manu mak ge twna ama rui apa rui na, paisa nuh thau kai khou sw lagang tuang di sw ki ai hei tat kan e. 2008 zam ta hei Busan All Sports for All Games twna hei zam ai represent sw nimei hei selection swmei ai tat ngam lak khe twna bam tiamei tiki, taw first swna, first khou hei taw Kabui Mother Association akhat gang the, kummei tang rui na Zeliangrong Union khat, Zeliangrong Union khat bam the, khou rui na Zeliangrong Football Association cho khat nai ta ai chapcha ai mu thu mu the kanu rui na, mpeyna khalou e sam ta the kanu rui na, khana tabui tabui akhang donation kanu tat, kailung kailung khou donation kanu tat kana, hei tu kumna hei zam international ai hei zam tu skat ai participate swna ai gold mak thu la mak ge tiki ai bronze phau thu lana hei tu kumna tu skat sw kan e kum, baihbaihmei akai kailung zam, akai kailung zam church thay ma, kailung kailung zam church nunc thay ma, akai kailung kailung zam pei kai nunc thay ma, khaloumei tu kum khalou de. Tiki thay makmei samei ta the, thow tari bam bo, masei akai Kabuimei na nunc thow thow tari bam bo sam thu thay mak the, arana tari bam tin thu, mpeyna kungna samei ta the, mpeyna kungna kanu ke mpeyna zianna, hei tu kumna khana, hei tu kumna kasa kaganv kasa thu akhou mpeyna support swlou sam ta the. Khalou kamei karak khou akai tawtikmei apou alo, apou alo ta mpeyna thuanc ku hei, ai taw phau si mumei apou taw thu kathumh suan hak bam mak the. Kamei rui na akai ching khou sam ta the, ching khou bammei akai kailung kailung nunc, akai hokchuang nunc, hokchuang, akai puimei sam ta the, puimei, akai zatmei nunc, thaymei nunc ta apou rui na tat tatna tithaylou kan e kaganv khou ta, kumna apou rui kina mpeyna daina akhang khalou kan e sam ta the. Ai mumei ta. Mathangc tat kei datmei question khou hei thaylou nimei maansei guay rui ni thayna nina bam e. Nanei tuang diet tuang lam hei ni ataw phau tuang hei diet hei tabui thiak swna fit tii bam khang sw tuang cho twmei tei salou. Taw thu daic thaumei thei layna taw thu akai nutrition kadau pat tei sam ta the taw thu protein powder, akai energy drink thay ma, akai kaganv kaganv zam gay gaymei company, akai brand gay gaymei kadau pat the. Kumna anu rui na tari thaumei ganv khou thu hei ta thu, hei ta chang thu tu ngam gam mak ge akai Amway zam kasa phangmei akai Nutrilite kummei, akai calcium zam Calmac nunc, Natural B, heikummei ta si lu ngam mana tu bam klai ama rui apa ta ai credit tini sa kamei tu tu ngam mana, how tu tu manu mak khe, how tu manu mak khe, akai guaynow dui kummei, kharui dui kummei, kara kara kharui, akai thau ngau mana, kharui kummei kasa tumei, hei tu gaymei thu kadau nai de akai taw kan, tu skat mei sen lu sui tu thu taw kan taw taw mpeyna nutrition khou mpeyna pakeimei nu le kasui tu mu, nui thu nui ni bam pung tiki akai piruk, akai piruk, akai piruk, akai lapu khou thaumei, akai piruk kaulei ta, hei kaulei re, akai khuaidui ri ka sw ki, takhai ra ki, hei zam kadui tu, tungana la pat la ki, hei tu kumna stamina khou kanaina hei a. Kumna ki, akai, tabui a, Chana sam ta the, chana ta, chana kummei, stamina khang sw thu kum, hei kummei nunc hei kum sw ki, diet khou peyna, pakeina paisa syan dui pakei ngam ma tuang akai natural zam samei ta the. Natural zam diet lan swna hei kumna, control swna gang e taw, hei pataw. Abung ni same kum sw tuang di tha? Ai thu, peyna diet thu kachang ai sa, same sa tu diet kan tu thu, tu thuimei ai ni. Meipum thu kabu tiam di, tumei samei sanamei zam de, sana na tumei tu, meipum thu kabu e de ki. Tabui sa kani akai ama kanu kum how tu twna lulou kena, zang khat kanei tu ki tan ra. Kum sw ni, rui dui ke tu ma ai tu ni. Guaynow dui khou thu kai, direct guay laimei original tu ni, hei tu thu sa kum zang. Hei tei ra ni baihmei ai natural sa kum sizina, baihmei ai kum sizina. Kum tu thuimei sam ta de. Muay Thai talihmei na hamhmei na, abung kai chana nei ganeimei na hei coach ni sw bam e twna aniu guay chu e. Na tabui tabui bam khou pumang tuang tha, kumna asa tingsang tha twmei tei ni salou. Ataw taw hang swna thu, akai, Thongju khou Warriors Muay Thai Academy twna, academy khat nai khou tei, February khou ruina, ataw taw, ataw phau kum ai coach swna bam e. Kumna ki kahu khou, Hyderabad khou tingkum kathumh ai coach trainer swna ai bam bam tu e. Bai baim thu, taw phau thu hei ti kam thu, bai bam thu phung tam e. Hei bam phung bam tu. Ai ruina how thau reymei hei Covid kahow reymei ganv ni. Khou rui ai kum kachang thu ai hei ganv tei, trainer uaymei, coach uaymei tei kakhan pun thuna ma tian ni. Khou tei azam abang bammei junior nunc sam ta tei ni, kaina ni, azam zingmu sna samei nunc sam ta tei. Covid sw dimei thu, khatsi kalu nuh mak ki ra ni, kaganv ti sana, kai first wave ganv tatlengmei ganv tei ni. Khou tei kai khou bammei kaganv, akai taw railway station kasi bam tei, akai dang na ni. Hei dang tei kabam view ke pen how ai dui kanai ni. Hei dang tei nu, azam junior nunc tei, kum danau, danau kau tei na ni. Danau sana se khou se lak ke khou ke, nui khou tei chik puni na yan ni khou ni. Khou tei kum anu sana thau na khou ganv tei ai kum, sa kha kum class la na, kahu ken la thu la di kum sin ai, hei kum zat tei liam ni, class sw mak ki na tiki. Hei ganv tei tu kum kai dang na timei tei ai kum kau kum sana na sw di khou tei na. Hei Pulse Fitness Arena twna hei Konung ma khou khanai na. Khou tei ai nian kadai swna khou tei ai phung bam ni, morning evening ai class la bam ni. Kum ki, taw, sa kum sa la kummei Thongju khou taw Warriors Muay Thai Academy samei akai, anu them alau bam khou rui sana cham thaumei ni. Apammei anu charuk ruina karu rui ki kasep de mei mei zin khou tu ni. Khou tei ke ai kum class la bam ni, kum zang khat khat, kum khai puna anu charuk na ni week khou. Zang khat khat khai puna class la bam. Match akhat, fight akhat tili khou hei, points hei tabui thek ti tuang cho, kumna khwang ganv ruina azuh sana tuang cho, mei tini salou. Point timei thek hei, akai, sub junior, junior khou kahow ra ki, sub junior, junior ruina 2 minutes, 1 minute, 2 minutes tari kha, round kathumh tari kha, kumna ki break ruina 1 minute oi kha, kumna ki, elite akai senior nunc zam ruina, 3 minutes, 1 minute break, kum ki three rounds oi kha, kumna ki pro zam kang e tw ruina 3 minutes, 1 minute break, ata five round oi kha. Kum ki point timei zam kazam ni ngum ruina, takum sw bu ti, akai Muay Thai zam ha, Muay Thai katina abaihmei nunc le kachammei samei ta the Muay Thai ha, akai, gamei na patmei sa khang sa, gamei na patmei samei ta ke, sa ke kum nuh ti samei ta the. Kai baihmei thu, kai, kazam point la bam hei zauc khou tow ra ki point hei kau e. Kumna ki akai meic ngang hei tun khou tow e twna point kau e samei hei kummei khat nai na ni. Tiki Muay Thai khou thu hei mai na hei zam system hei mai na kai Muay Thai khou thu. Zauc khou tow kena kai tow kena tow suina tow mak ki ta thu, kai point ti mak ki na. Kai zauc khang khou kai, judges nunc ruina kai zauc bammei kai masei nunc rui samei ta the. Ta dungc bammei judges kanu, judges corner padeih khou dungc bammei kanu judges nunc rui zauc khang khou, peyna effective swna kai towmei samei ta the kabang khou. Thai khou kapan ken, akai meic ngang khou kapan ken, khou meic zauc khou tow ken, knee elbow katham khang khou kai khiat kamei ram kamei kummei thu ti makpui khou kai perfect swna towmei ha. Hei kummei kai technical hawaimei sam tei, hawai chang kapal ki hawai chang tow dat kian, tow dat ti kian a kai kazam, tarimei zam combination kazam technical hawai mak ki ta thu hei ti kian point ti dam mak ge. Technical hawai khang combination kaguayna hawai ki zauc khang khou masei ruina zauc rup ruhmei samei ta the ni, hei kummei ka, hei kummei ta, Muay Thai zam thei tu kum swna point ti samei ta the. Na mathang ta kei da khou amateur le professional fighter hei tabui khetna tuang cho twmei tei ni salou. Amateur ruina, amateur sai ta ta kai, meipum khou nai bammei samei ta the, meipum zam part na kaguayna cover sw ngammei samei ta the ni. Kai pi zam sarup khou kai headgear twna kai pi zam pi khou cover sw pan the. Kumna ki kai teeth guard, khou ruina groin guard, khou ruina gloves nai the, elbow zam nai the, knee kaguayna hei cover swna tarimei tw ruina amateur kau the. Kumna ki pro pa khou gang e tw ruina just kai teeth guard le, gloves le, groin guard na paimei thu pura tui samei ta the, pura hap makpui khou, cover sw makpui khou, mpeyna free swna khunamei samei ta the, tu kumna khuna the. Muay Thai tali khang hei ni tabui qualities, tabui gun ga kage nai bo? Muay Thai tarimei sai ta thu akai tabui sa khou ni, seng sa khang khou ping makmei khat ken darkar nai the sam thu, baina pan ni, kamei ai ken bai de, mei kai ken bai khang de ni. Katina taw khang khou kai give up sw sw ni za the, hei ta thu nung khe de, seng sa khang khou, hei ta kanai the kum dedication ni, mei kum sw ni min tu cho hard work ni kummei nai, kummei de. Hoi zam kai mei kum self discipline nai na kum tari ta thu nung ku de na kum kha kan. Mansei guay ruina thei nimei khat nai e, Muay Thai tali khou hei income hei tabui thiak guang tuang cho, match akhat, tournament akhat khou ngam kan khou syan azu guang tuang cho twmei tei ni thei nina bam e, salou kham. Income hei azam alungning khou samei ta the ni, alungning khou thu tabui nai bo tiki income hei, hoi, fight ka ngam khou kum syan khou thu kum tournament thei layna samei ta the. Tournament katina katin daimei, tournament tei thu syan katina gaymei the, katina thiammei, katina thiammei. Hei ruina, hei zam syan ruina kaikhun phungc ngam bo samei tei thu, pura phungmei tei thu phungc ngam mak ge taw phau thu. Tiki tabui kumna kai ruina international za ta hei ONE Championship hei pa khou contract kha pa khou pura kanu zam gym, kanu zam kha pa khou bam kan ta mu hei ta zam level ruina kha pa khou gang pan the ni. Kum taw taw zam swna income sai ta thu, taw hei tari bammei, tuska swmei, taw hei pro kummei kasak pat ta ki, khou kasak gangmei, kumna ki kai gym ruina, thana sa khou ai, taw personal class kum tabui tabui kum home tutor kum sw bam e. Khou rui kasak gangmei, kum hei kummei kasak sw kum kai, kum manage sw bam sam ta. Fighter akhat swna na tuang personal life le tabui thiak balance sw tuang ta, hei kanei ta chap gui khou hei. Hei zam khou, hei gang khou tei si thuk kummei tha, daw nimei hei. Thukmei sam ta, hei di kam thukmei thu namei tiki, balance swmei katina thu rui namei samei ta the. Azam apum apang, akai kaikhunmei masei nunc ke zauh ma nuh ma, khou thu rui tarimei, khenak tarimei pa khou, tarimei pa khou pura tat bam dat kan thu azam khenak khou personal azam apum zam khenak khou tabui tabui azam personal pa khou balance sw ngam makmei samei ta the ni, kha kahu kan sa the kumna, nuhmei kam thu taw kumna adjust swna bam tuang tina, adjust swna bam tina ai, taw hei, coach swna bam timei na. Tabui kumna ai professional swna, fighter ka swna, professional fighter ka swna bam kan e ta thu, azam khenak khou tuska pa khou thu, azam tuang pa khou thu bam ngam tuang sa, katina thu, katina tumei bam kan sam ta, balance sw katina rui namei sam ta. Kum, seng sa kan khou taw kai, kaikhun khou ni, mpeyna ryanramei kaikhun nunc di samei ta the ni, taw kum sports khou gummei nunc thu gay khou thu ryanramei kaikhun na ni, akai kan ryanra gay khun. Kaikhun khou kum kathau nunc khou kan, nau gangmei, ram gangmei, gangmei kan ni. Kum syan dui. Hei kummei zam ta gang dari sai tu thu, syan sai ta ai thu, kai khou aran na ma rui thau na na kum bam ni. Kum apa kanu nau kaimei ganv khou tu rui. Hei kummei kaganv khou tu thu, mpeyna ryanramei khat di sam tu, kat syan nam khat khou ni, naumei tu tu sw khou ni khou tu rui na, tu mak zam kenu na pai sa ni kum khou tu rui na, sanam khou ke focus sw bam gut ngam ta mak ni. Sanamei tatmei samei kena, tat dat pei the, hei tu rui na physical ryanra ta pei ta puni, khat rui mentally, khat rui physically kum, hei kanei kum sw gang timei thu ryanramei khou tu ryanramei khat ni. Ataw phauhmei tuang, tadi ngammei tuang journey khou hei ni, challenging swmei ryanramei zu ni sourun khou ne, hei tei ni share swlou pu. Challenging hei, challenging hei tui sa nei, gaydau thu nai di tiki, 2008 khou samei ta the ni, mpeyna akhou khou mpeyna ryanra kamei samei ta the mei zam tingkum ta. 2008 zam ta hei, Busan tatmei zam selection phang, phang rap, selection phang ruina, ai hei tat ngam ni ni kahu khou 2007 khou international tat kamei tarei riang kamei tu rina rina tat katuang tina. Ta hei Korea tat tamei tu ruina, ram kin tu the, kumna ki akai syan ki hena gutmei zaeng ruina khou khou tat ngam ni ni tat ngam lang ni, hei zam ryanra bam ru khou ta, ra thu nai de, Ravguangc thu nai de, khou taw, kai taw hei pou ai kla kazanc pang kumna pou alo, khou ta kai zam Zeliangrong Union, Kabui Mother kanu ruina ryanrana khalou ki, ai tat the. Oja kaswna, azam coach kaswna, taw oja thuai bure tat nimei hei. Ai thu na, oi, na peyna thiam di, thiam class 8, kagang class 8 ku di. Baihmei state zam, state baih baihmei zam, guayna gang ngam mak ki, Manipur zam thu arana swna represent swna tat the, tat laki, latlu ke hei di kam ken thay ma, ta oja ka bammei ta thu ta neihla sisi tat dat the, syan khou ryanrana kum khalou ke tat dat the. Hei oja kazauh ta thu nuh the, tatmei, tat dat, tat laki oja rui gang zam dat ki, tat ni zai ruina oja zam visa hei reject sw gang dat the, reject sw gangmei sam ta the oja zam. Khou tu azam oja hei tat mana, arana tat kanina hei zam tournament hei, na kaguayna samei ta the. Zau khe kum pau gang de, bronze la gang e. Oja thuai bu hei, ai gangmei phau samei ta the. Kai Imphal khou pat dat mana, Korea ta kamei hei kamei, na, Kolkata phau gang damei oja hei ryanrana khwan mak khwan e samei ta the. Hei zam tingkum, hei zam tournament zam kaganv khou ta peyna, hei khou khou peyna kasw kan samei ta the, hei zam khan. Bung nang nei tuang legacy hei ni, as a Muay Thai fighter kumna taw trainer ni sw bamna, tabui legacy galou du ni bo, hei tuang Muay Thai tuang community khou hei. Legacy hei ni, asengna sai thu taw, as a Muay Thai khang swna thu, dailengmei hei World Championship ni ni. Ai khou khou thu ai sanamei kum hei World Championship ai champion hei lamei tang kakhat na ni. First khou thu ai kahaw lengmei Lumpini twna, Thailand zam Lumpini Stadium hei, Muay Thai zam world khou dailengmei stadium ni ni. Khou ai sanamei khou ai kum lamei na, kum kakhat na. Tiki khou thu World Championship rui ki lak tina hei Lumpini hei ni. Kumna, hei ataw pau khou mei hei yong khan thu ai. Hei loumei, as a fighter swna thu hei lou ni na. Tiki coach na khou ai gang e sa tei thu, tui sa khou ni. Coach na khou zauc gang tei sa tei thu kari sa khou ni. Ai ngam makmei ta ni. Hei ta gang sw khe na zam student ta. Lu thau loumei sa ni. Hei zam lou ni mei tang thu kakhat ni ta. Abung Marim, sa lou kham. Tabui sa ni, sportsman khat swna samei ta the. Pro ken tari ni de, taw hei One Championship kanu gang ta pro pa khou gang ta thina ni, taw na nau zam na, pro pa khou tat ta tiam samei ta the. Kumna ki arna azam history khou, kum azam lou du nimei thu ai thu, Olympian khat thu ai lou du ni khat ni na ni medal la ki. Akai kabuimei nunc zam, tabui sa ni nei, khat thu nai na, chu tu phut ni ni thaymei ti. Kalan na nau kan sa ka the, akai tarimei tabui ai ni cho. Te baihmei tu sa, baihmei ku sa di de, sa tarimei tabui ai ni cho. Hei graduation luai ra ki, hei nang hei B.Tech luai ra ki, na hei medical zam hei sw ki taanv sw ki, kum family zam, kum sw kan, kum sw government zam, kum taanv taanv central zam, hei pa khou ran tat rina kai zam. Tuska nunc hei tarimei pa khou, tabui sa ni hei di kam peyna focus sw mak ge samei ta the. Taw thu hei kasa akai na nunc akai community, akai zam, kai zat khou kian taw thu akhat kanei pat the, kanu patmei hei, meic lungning peyna nungai samei ta the, peyna sa khang thaymei nei lai. Anu rui sw ngam makmei ta anu thu nian tuang thina, akai na nau rui anei nei thu nian tuang thina. Akai kabui zam swna, Rongmei zam swna, na nau anei nei ke rey rengmei the. Kumna ki, record hei lou ngammei nuh e, ngam makmei nuh e. Ngammei ta thu hena gay the, ngam mak tuang nai ta thu, taw thau bammei na nunc hei, anu rui kahaw kamei ta kanu tu ai na samei ta the, kanu tu kasiam ni samei ta the, hei khat lou tuang. Ravguangc zauzian paan rui na nei rui khan bammei tei ni, ningna bammei guay tei ni zauc pau ni twna kakhan e. Tournament akhat pat khang chamdanvmei hei ni, hei tuang preparation process tei ni salou. Tournament kha pat, pan the sai ta thu pari khou sa pat ni. Akai rui na taw normal khou practice sw bam hei, zang khou khang nei khang thum, kumna sana the sa tu ni. Kum sa ta akai tournament pam the sa ta thu hei ta khang zung triple times sen thau pan the pari khou sa pat ni. Tu ken kaganv chang tu khang, kum rest sw mak, rest sw mak sw sw nu, rest sw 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 ni, tu sw tu ki kum, practice hei, rey khou khang kanei sana ta khang thum sana khang ni. Kum zang khou kanei kathum kum sana khang. Kum peyna kasa thu, rey khou swmei chang tu hei ta khang zung thu, Heavy swmei. Heavy sw rau the. Kumna weight cut swmei kaganv the peyna ryanra ni. Samei thu, akai thu, akai masei nunc thu kum akai height hei dui ding cho. Kumna, akai zam taw nai bam weight mei nai sa thu, tazu nunc kau, nai ding cho kau, kaumei na dai na ni. Kum nimei thu, hei ti zam chanamei weight khou kelou khou ni na. Kum nimei thu height re weight re chana kha. Kum se ni ataw, pari sa pa ai hei weight 64 nai thina. Kahu khou ai atan hei swna bammei tang ai kharak palou kummei ta hei tang khou trai patmei de tournament, khou trai patmei Asian Game kahu na khou ai therapy swna, kum taw break sw bam ni. Khou tei ai pat kamei hei zauc tei ai weight 64 naimei hei. Ai hei pat lak khe tu kakhat tournament hei ni. Tiki 25 days khou ai mei pat de da tu sw ni cho na. Kum wakhan kakhat e. 64 khou rui na 53 zai kei tina 25 days khou weight ni. Kum sai tu thau ke tu nuh mak ni, tu gay tu gaymei thau nuh khou tu nai di cho tu nuh mak. Khou tu gay rau tu weight hei kanei thu hian thau tara, hian thau tara zang khou ni. Khou mei thu ai sanamei hei zang khou lou khwan, morning khou khwang kanei kathumh sana pun the ni. Hei tang gay khou ta pun the, ai zang tu ta pun the sa. Rest tumei sa khou na pun thu hei tu the, gay khou junk food kummei ni. Kum tu ki, break rest ta pun the, khou ta rui na khwang kha khwang nei khou pat ta pun the, khou ta sauna sut kanu suai ki khou ta walking pang ta pun the ni, taran dui ta pat ta pun the. Khou ta kasak tu ta pun the. Tu ta ki rest ta pun the, khou ta rui na sanamei evening na kaganv dang ta the, hei tu khwang pat ta pung khou ni. Dang ta the sana ta pun the si. Kumna si, nap kan, akai tu nap kum tuna bam din ni, nap kagang ni kagang ta rin a din na. Kumna tournament pat nimei kagang thu akai anu zam, preparation hei tu sa khou ni. Kasak akai, taw normal khou sw bam khou tu heavy sw khou ni. Thuanc ku the daw chui dawloumei khang ta mathang tat kei damei swna. Nangniw guay tuang nambang khou bammei student nunc guay rui na sw nina, talih nina bammei howmei ganv khou, as a coach ni, tabui phauh bo, tini share swlou. Atu kum student nunc na pari sa pa anu hei, tabui sa khou ni. Ataw thu anu kan dinmei kaganv gang the, coach sw thini pari sa pa anu kan rei khou student swmei ganv khou. Zate akai tampha kai kailung hei, khou, taw khou, GP Women College khou anu sina rui ni kaganv ta. Khou rui 8, 9 kilometer sina. Khou tei khwang 6 nang khang hei. Winter uai ni, summer uai ni, khou tei rainy season uai ni thaymei de. Khwang 6 nang khang anu hei kabam tan ni na, cycle thau na di gam bam hei. Gari taw kumna gari kata tei na, cycle kathau na, anu group group tat na. Hei tu kumna anu hei, lungning kazauhna anu tat bam hei. Khou ta oja rui na peyna neih lai na ni. Khou ta khwang 6 rei anu discipline na ni. Khwang 6 rei nang khang gam the, khou ta kabam ta taw hei kumna, taw gym khou mat swna ramna sana bam hei ni. Kum sana mak ge na. Pura floor check na ding cho. Garage tu mei di na. Khou ta boot pan mak khang anu, gayna ramna sw di ni. Dui cham na. Oja hei gang mak kang khou anu hei, warm up swna taran dui pat mak khou. Pat mak khou. Oja hei kamei gang hei sa ta, kamei phut de kazauh zing bam na. Hei kata anu hei ni. Hei ta nang khang nu kum sw gang na ni. Kumna taw, tabui kumna taw ai, kum ai kan taw chim tana na, kum din ma ni pari sa ba. Na nu kha kanei na sin kum thau ai zauhna, sa khou, ai gang mak kang kang nu gang na, kum taran dui kaina na, sw khou ni ta tu, na lungning khou, nuai mei khou phau na ni. Gang, gang ra, sara mo, gang ni kum gang zi kum pari sa pa ni. Hei ti kazauh mei na, mei kum kazauh de na, masei gay te mei tu kara kum kazauh na ni. Kumna, nai khat gang dat, za khat kanei le dat, kum sw dat ni, pari khou. Sanamei kaganv khou, ai gang mak kang khou, gang gut ni za kang khou, kum dungcna phone kabina ramna sw khwan ta, kum nai di cho ni. Kum how ta tu, tu sa khou mei pung wakhan khou, ai ke liu, kaganv tu kum nai na, tiki. Na, khat kanei na sin kum lungning kazauhna, karan dui kapatna kum sana, na, sw ta tu, masei, lungning gut makmei, masei sui ta din khou tu, akhatna lungning gut makmei khatna ta din kamei rui hei na, nuai na mei pung khou ni, wakhan tu nuai na, hei tu kumna kum sui. Azam ki kum kahu kazam pari khat kanei kum ai thiatloumei ta, kala kahu khou ai, 2009 zam ai best fighter ta kanei sa kati cho. Hei ganv khou hei, anu zam taw hei oja thuy khou kamei kap kanei na oja thuy khou. Ai na best fighter tamei ganv. Hei taw ai ta bam na hei, tui sa ni katina tough uaimei samei ta te katina, tui sa ni tari ka khou katina, hawaimei player samei ta katina senior uaimei samei ta the ni. Kaganv khou ta ai junior thu tari de tiki, junior uai sina taw hei taw ta ai ta bam na katina senior uaimei samei ta the ni, an anu suang tari deimei, anu kalun hawai sa thaymei nai na. Ga hei na re ai re final tamei ganv khou hei, Anu zam hei ta, anu zam sir Thuai ba hei kamei hei, ai gut ni zai khou kamei hei oja, anu zam sir hei ai kakhou katan sina kalung kang anu oja hei, ping tina ni tabui sw tina na thaymei kamei hei kamei dui kai ra ra khou, pingmei thu nai tuang nam ke tiki tabui kumna ai rui na bam du kan ta thu, kamei rui thachana phung bammei kazam student ai hei ai rui bam du kan ta kazam tabui sa ni kalungning nungai makmei ai rui khwana kamei kaguayna ta katinna tabui sa ni katinna, hei zam pa khou samei ta the. Ka hei ta tournament hei huna the, gut the. Ai oja zam kalun how di de, ai oja anu zam sir hei kamei dui, kai ni kum kalungning zianna bam du kamei hei, kum ai gut the, ring ku the. Tabui sa ni ne hei ti oja rui na kian hei ti discuss khwana lou tina ni ai kian khwana hak gang tina ni thaymei ai azam hei zam fight hei ai tabui sa ni ne hei hak kamei ta ai azam opponent hei kamei hei kamei azam anu zam scenario kasa bam masei hei, kamei kapan gangmei, kamei sau gangmei akhou khou apum khou tabui sa ni taw numei samei ta the, kapan gang kena ai tabui kummei kha khou, block sw kummei kummei, kai tui sa ni, swipe kummei sw gan kamei, tiang gang kena ai na ducking kummei sw gan kamei hei kum sw ru ki, kaganv khou tei samei ta the ni, khwana kamei tw rui na hei tu kum sw ru ki ai hei zau pang ai hei tu kumna goal ke la the, hei zam play tw rui kena hawai liang kamei zam performance hawai liang kamei gang bammei khou ta 500, 600, all India zam swna gang bam player kaguayna khou ta gamei zam swna best fighter ke ta the. Ai ring khou ngamna kaimei gang khou oja hei ta anu zam taw oja sir Thuai ba hei kamei hei kap kanina ni, ka ai kena kap hina oja khou pamna hei tei kalak klik ataw ken de ataw anu rui din bammei anu zam satra kaguayna nai bammei thay di, na nunc hei rui khwana e, khwana mak ge, hei na rui kum sw e, kum sw mak ge, khou na kara khou hei rui na professional tari nimei nai, hei na just physical fitness khang gangmei nunc le. Khou professional tari puni gang da ra ki, tabui sa ni akai chupna, akai chupna time pass kumna kum fitness khang na gangmei kum tari khang ta kha. Hei de twmei lungning nungai mak ge na. Kumna ki fitness khang gang bam nunc tw rui na, kina khou professional fighter kumna kanu rui khwana khang de ri tu thu. Kanu pa khou na focus sw ni khang e na. Tabui zam samei kang khou, anu rui zaumei gang khou kum, kapanmei, diangmei, count kanu thina ramna kum tarimei gang khou, katina khwana nimei, mi na nunc tu katina kum zau kang khou, tabui anu rui count thi ken, ru thi ken, 150 thi ken na, kai count hei as miss uai mak khang, uai mak khang, uai mak khang twna tat nina ni. Abungc nang nei bangc khou bammei student nunc bang khou rui ni medal ni laa gangmei nai khwan the tei ni salou. Medal laa gangmei sai ta thu, gaydou thu laa the pari khou sa puni. International khou phou kum laamei kazauh the. Kum, anu rui na sana thaumei ganv rui na kum alau kum rui na taw oja rui na kum pui pu kumna rui na lou kummei tu ni kum, tu sa kani, zianmei taanv ket na kahu kummei na nai kummei na sam thu tu tiki. Anu rui sanamei kaganv, anu fees e kaganv lupa 50 de ni, ringu de na, hei ta phou anu, tiu, kadau tiu mei gay de de, tiki. Sana anu practice swlou ram ni, hei kata anu GP Women College khou sanamei tei ni, part of gate opposite khou hotel kha nai na, khou hotel kha. Every day anu gangmei, asei 15 guay ni, 20 guay ni, hei kanei gangmei tu ni, kamei kum, anu breakfast tu ni, kumna kum, hei kummei tu sa ni, kamei ken kaganv tu, guayna sian, nai na, sw tei na, tiki kum anu kum sana na, kamei ken, tu sa ni, na, kakhou kahaw ni, kum tu na, hei kumna, luina kan timei thu, kamei sa kang kang the, anu ken, sa ni, kum, no sa no mei sa ni, kum, kum kahaw ke thaw, kahaw lou timei thu, sana khang ni sa timei thu, kum, kata tin ta, kata kum 2018 rui na kum, MMA sana thaw the, kata rui na ai championship ta palou the, kata ai ngamlou the, kata hei ta ma ai tan rui, kum, generator bin ta ni, tan bau ni ni. Kata hei tingkum khat ta pura rest sw ta the. Sana na kan ti ta, tu thang na ta ni. Kata ta, sana ta, ko, kakhan dum mate, kakhan di ta te, kum, zan kare bam tu tan ni ra, kum, ko suna. Kum, tan do, tabui sa ko ni, tan na tu kazi, kum, tan zi. Ka kum bai bai mei tabui, ka lo gang sin ni. Tan zi, kum, san tu, tan nung mei, kakan, kana hen ti na. Tan nung mei kakan, tan ti na ni. Kumna, ta tu tan zi ni na. Kum ki, lagang e na phau na ni. Kumna, akai ken hei tei, kanu khang song akai ta, ti na. Akai hen sa ba di da, sa ni. Hen de kumna akai de ga bam hei, akai ka liu, na liu mai kan ni. Kumna liu ro liu, kumna tuna zang na ba na ngau sana na kagan suma na ba kum song. Ni, katina sin, panty khou, kai, tu cho khatna tu lou, tu khou kai jati jan khou ni, nai tu cho, kai Manipur, sa khou kai international tuang, sa khou kum pari na sw kuna, kai khou, kai lung tuang pari na kamei ni, kum mak ki, ai sa ni, salou nimei, men swna, pui pu nunc ni, kari sa khou. Abungc kai chana nei ta thuanc ku hak e, Manipur khang na hamh mana ni, akai Zeliangrong zat khang zaupaumei international level phou hei, tali tana zaupaumei ti phungc guangloumei khang ta ni. Khamhmei swna taw Muay Thai tali nina bammei nunc guay khang ni, abungc nana nei ruina tabui advice tilou ni bo, tabui chamlou ni bo, hei ta ni sa. As a senior fighter ka sw ki, as a coach akhat swna ai sa nimei thu, akai thau bammei nunc samei ta the ni, thau bammei nunc hei, gaymei chang samei ta the. Sei phou, kum nai ding e tabui, sports zam line khou, ai Muay Thai na zam nam apui khou, any nai bam, nai bammei event nunc kam khou, tui sa na kai, gang aki samei ta kazauh ta tho. Katina tabui sa na kai discipline samei khat hei, first khou discipline samei khat maintain sw nuh mak ge ni. Kumna discipline khat nai the, kum ki kai, tu zangmei kai kaganv samei khat ke nai gang pan the. Heikumhmei kai, kummei nunc kasa maintain sw, tisw ni samei ta the. Akai nai di akai zat baih baihmei nunc taw, tari bammei nunc, kei tau anu kabam khou tari bammei nunc hei. Hoi, medal lagangmei kei tau nai the, national tham, international lagangmei nai the, tiki akai zam zat khou, kai Ruangmei akai Kabuimei zat kaswna samei ta the ni. Nanau ani nei bam kang khou, akai sana nei bam kang khou thu, akai zam, tuska, akai na zam kasiam nimei zam nam to. Tei akai zam na nunc khat si mak tuang tina, how mak tuang tina. Akai na nunc hei, gang aki, anu rui sw ngam makmei ta, anu zam, tui sa nei, anu zam, tui sa nei, anu zam kabam khou kanu rui tii bam duna, kanu rui na phauhmei na kasw rui ki, tari rui ki, hei medal lamei zam, na na mpui khou, kai tui sa nei, tarimei rui na gaymei hei, tabui khou, tabui sa, tabui phau gay khou sa kang khou. Kai, sel rui lung ngam makmei matang ke nai samei ta the, akai leina tina, akai leina gang nimei, akai naumei, tabui tabui, kai weight henna, akai tabui, kaguayna, akai tari ta thu, tarimei rui na katinna thu, tarimei rui na katinna tabui sa na divert sang, tabui sang thu katinna theimei samei ta the ni, katinna hei pau ke physical, akai physical education, ai lairik kan khou katina akai physical kasa fit guaymei na ke nuh mak ge na. Kumna, ai professional swna, ai professional fighter kasw ki bammei samei zam ta na makpui khou. Akai zatmei na, akai zatmei, kai abungc thaymei, akai na nunc tari bam tei kanu bam mak ki, tabui zaeng anu ke tat mak nina, anu ke na pum, tukum tabui zaeng gaymei nina twna, kanu rui neihla si gangmei tei kahaw samei ta the kanu rui na. Anu thu tat kapan the, anu thu luai kapan the, anu zam future thu, tukum kang khou luai khang sw thu thaymei, future thu peyna sang thu how e tiki, anu kabam khou thow sw bam du ni bo samei hei, hei zam kakhat la ki nimei lungning nungaimei kumna, sw kai khou gang thu hei the akai na nunc hei gang thu sw kai khou anu bam lung kang khou full support swmei the the. Thuanc ku hak the, abungc Marenpu khatni abungc Nanau nanei rui na, nanei tuang tin kamei kaganv tei, rey palouna, Chung and Chung Studio khou pari ravchap guangloumei khang ta, kumna, aniu guay Chung and Chung team rui na, nanei tuang future endeavour khang best wishes ti the. Asei tuang program thu how khou na luailou the, zaucna bammei guay ta ni daina thuanc ku e, asei khang swna thu mangai kadi e. Taw anu rui bam bam hei, hei, Thongju Part 2, Koirou twna kawmei bam khou hei anu zam Warriors Muay Thai Academy samei bam ta the. Khou rui na anu sana bam hei, anu oja charuk rui na phung temei hei a. Khou ta ai nai the, kumna ki achai bungc ta the, kumna ki apammei, Yaima twna Tonomba, khatni James, kumna ki Da Suraj twna anu charuk rui phung temei hei bam rui na. Kumna ki hei rui na, kahow thaumei rui na, Loukhon khang, 6:30 khou khou ki 8 kalei mak kum sana e. Kumna ki evening rui na 4:30 khou rui na kum 7 khou kum sana e. Kumna ki, kachang thu, ai thu kum everyday Pulse Konung mamang khou naimei Pulse tei khou ta ai men swna phung temei. Khou taw Warriors ai taw how thaumei ke tingsangmei tiki. Kum students ai morning evening zauc ta thu 60 henmei the. Kumna ki Pulse kan total ta kum 60 ta kum nai. Hei Warriors thu Ceylon zam February khou khou tem de. Pouganglei Golmei kau e, apui pu zanc ruina Golmei Meimu, Golmei Thambal, sna aram rui Ragailong tru e. Hei pa sna mei UFC tru ai khou na sna thau ro e. Oja ai ma bang khou ai hei pa warrior pa gang sna ta the. Oja tau tu oja geina bammei pa sna cham mou na hei pa sna mei bu thu, bu thum tu kum pha the sna mei. Azanc rui Gaysiamlung Kamei, apa zanc rui Gayngamlung Kamei, kum ki ai hei bu thum pha the ai. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯖꯦꯅꯤꯁꯥ ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝ, ꯑꯩ ꯅꯤꯉꯣꯝ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯒꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝ, ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ Pulse Fitness Arena ꯑꯗꯨꯒ Warriors Gymꯗ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯗꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ 2021ꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ And nationalꯗ three times gold and one silver꯫ ꯑꯗꯨꯒ last year 2023ꯗ ꯑꯩ ꯍꯣꯡ ꯀꯣꯡꯗ bronze ꯂꯧꯖꯔꯛꯑꯦ international꯫ ꯑꯗꯨꯒ this coming Novemberꯗ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯆꯣꯟꯕꯨꯔꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ Indoor Asianꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕ practice ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ꯫ Thank you꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ, alias ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯑꯍꯜꯂꯨꯕꯝ ꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯏꯝꯐꯥꯜ Westꯇꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯏ ꯊꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄꯁꯦ 2006ꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯨꯏ ꯊꯥꯏꯗ 2006ꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ achievementꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ nationalꯗ 15 times gold medal ꯂꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ internationalꯗ two times participate ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ proꯗ, professional fightꯇ six time ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩ zeroꯅꯦ professionalꯗ, ꯃꯨꯏ ꯊꯥꯏ professional fightꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯣꯛꯇꯣꯡꯕꯝ, ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ Warriors Muay Thai Academyꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ coach ꯇꯔꯨꯛꯅ Warriors Muay Thaiꯁꯦ ꯆꯂꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ coach ꯇꯔꯨꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂ ꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯁꯤꯜꯂ ꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯇꯥꯛꯑ ꯇꯥꯛꯑꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ change, ꯑꯃ change ꯇꯧꯔ ꯇꯧꯔ ꯇꯥꯛꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ UFC gymꯗꯁꯨ ꯑꯩ trainer ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫